Voyez-vous, lorsqu'on vit tout seul, on finit par voir les choses d'une drôle de façon. Les arbres ne sont plus des arbres, la terre prend des airs de personnes vivantes, les pierres vous racontent des histoires. Des bêtises, enfin. Je sais des secrets qui vous renverseraient. Albine riait sur le seuil du vestibule. Elle avait une jupe orange avec un grand fichu rouge attaché derrière la taille, ce qui lui donnait un air de bohémienne endimanchée. Et elle continuait à rire, la tête renversée, la gorge toute gonflée de gaieté, heureuse de ses fleurs, des fleurs sauvages tressées dans ses cheveux blonds, nouées à son cou, à son corsage, à ses bras minces, nus et dorés. Elle était comme un grand bouquet d'une odeur forte. J'embrasse l'arbre, l'arbre vous envoie mes baisers. Je suis grande comme les arbres, toutes les feuilles qui tombent sont des baisers. Elle était une créature à part, ni demoiselle, ni paysanne. Une fille nourrie de la terre, avec une ampleur d'épaules et un front borné de jeune déesse. Et la vision radieuse, la mer, aux minces bandeaux de cheveux châtains, comme rassurée par la paix nocturne de la nef, descendait davantage, courbait à peine l'herbe des clairières sous le vol léger de son nuage. L'abbé Mouret la regardait. C'était l'heure où il aimait l'église. Et il jouissait encore du ciel. Jamais il n'avait le même visage. Chaque soir surtout, il les émerveillait à l'heure des adieux. Le soleil glissant à l'horizon trouvait toujours un nouveau sourire. Parfois, il s'en allait au milieu d'une paix sereine, sans un nuage, noyé peu à peu dans un bain d'or. Là, Jésus avait un léger rire de bienveillance, se rapprochant, encourageant les aveux, si bien que le prêtre peu à peu s'enhardissait à lui détailler la beauté d'Albine. Elle avait les cheveux blonds des anges. Elle était toute blanche, avec de grands yeux doux, pareils aux saintes qui ont des auréoles. Le rire de Jésus pâlissait, mourait comme un rayon d'astre au bord de l'horizon. Oh, la prendre, la posséder encore, sentir son flanc tressaillir de fécondité, faire de la vie, être Dieu. L'abbé Mouret ouvrit les yeux. La vision ardente d'Albine disparut. Ce fut un soulagement brusque, inespéré. Il put pleurer. Et comme Albine était là qui se penchait en souriant, « Laisse-moi » balbutia-t-il, les yeux complètement fermés. « Ne me serre plus si fort. Comment fais-tu donc pour me tenir ainsi, tout entier entre tes bras ?» Puis, le soleil redescendit du lit, s'en alla à gauche, de son pas ralenti. Alors, Serge le regarda de nouveau tourner, s'asseoir de siège en siège, avoir le regret de ne pas l'avoir retenu sur sa poitrine. Albine était restée au bord des couvertures. Tous deux, un bras passé au cou, virent le ciel pâlir peu à peu. Le grand ciel dormait. « Le cher bambin !» dit Albine, en regardant Serge qui s'était endormi à son cou en même temps que le ciel. « Tes bras sont aussi blonds que les miens. » Elle avait porté la main sur la soutane comme pour en arracher l'étoffe. Lui
la repoussa du geste sans la toucher. Il la regardait. Il s'affermissait contre la tentation en ne la quittant pas des yeux. Et le prêtre, tout enveloppé de son odeur passionnée de femme faite, prenait une joie amère à braver la caresse de sa bouche rouge, le rire de ses yeux, l'appel de sa gorge, l'ivresse qui coulait d'elle au moindre mouvement. Elle rêva un instant encore. Elle reprit. La vie, c'est le paradou. La vie, c'était les herbes, les arbres, les eaux, le ciel, le soleil, dans lequel nous étions tout blonds, avec des cheveux d'or. Émile Zola. La faute de l'abbé Mouret.